tangata waka, ngā mana ngā tapu, haere mai, haere mai, haere mai rā hei. Ka tahi pai kino te tū, tapa tapa te mamai au ei. Turu turu te ao, turu turu te pō. Ma turu turu ana ngā roe mata kei aku ka mo koutou. Kua riro ki tu o pae nuku o pairau. Tangi ara te rai o hau mātou, e hongi hongi te mapapatua nuku ei. Kai aku rau ti tapu kua nunumi ki te pō, haere, haere, whakangaro atu rā. Kai aku rahi, kai aku nui, kai aku whakatamarahi i te rangi ei. Tau mai rā, whakarau i ka mai rā, ki roto i ngā whare tapere, i ngā whare maire o te wānanga o Aotearoa. Tau mai rā, tau mai rā. Mai e a te tupua, mai e a te tawhito, mai e a te kāhui o ngā riki, mai e a tāwhiwhiki ngā tua. O i ka taki nā te Māori, ko te Māori, ahua noa ki runga ki e nei taura, ki runga ki e nei tawira. Kia tau te Māori ki runga ki e nei pūkenga, ki runga ki e nei wānanga, ki runga ki tēnei te wānanga o Aotearoa e takoto ake nei. Ki runga ki e nei whānau, ki runga ki e nei tawira. Ko te Māori nuku, ko te Māori rangi tēnei kātau, ka ita, ka pūmau. Ka puta te kaupapa o te rā, te putanga o wēnei ihu, o wēnei tawira ki ngā taumata. Taumata o te ora, taumata o te angitu, ka eke. Whāno, whāno, haramai te toki, haumi e, hui e, tāi ki e. Tihei Māori ora ki te whai ao ki te ao mārama. Tupu te toi, whanake te toi, he toi ora te toi, he toi i ahu mai Hawaiki. Tō purutanga, tō tauwhanga, tō tau muri ki te manātua, he araputanga ki te whai ao, he araputanga ki te ao mārama. E tangi ake ana ki o tātou mate kua riro. Haere rā koutou ngā mate tua tini tini, ngā mate o te wā. Haere i te ara whānui, te ara i tai e koutou ki te rerenga wairua. Haere i te ara o mātoro nuku, i tai e koutou ki te puka wainui, te whakāto o rehua, te taumata huihuinga o rehua, te huihuinga o matariki. Haere rā koutou, haere rā koutou, haere rā koutou. Nau mai taku manu piki mai rā, taku manu ki te taho o te wainui, ki te taho o te wairoa, e ngā tini kārangaranga, ngā hapū, e ngā iwi, koutou, ngauri, o rātou mā, ngā ihoiho, ngā maunga, ngā kare, ngā wai. Kua tāme nei koutou i runga i te reo karanga, o te wānanga o Aotearoa e pāho atu nei, nau mai, haere mai, nau mai, haere mai, nau mai, haere mai. Nau mai, haere mai ki tēnei rā nui. Te rā e whakawhiwhi ai, koutou ngā tauira. Ki a koutou tohu, i mahi nui e koutou, i ngā tau, i tēnei tau nei, kia putai o koutou ihu anei te rā. Ko te rā tēnei e whakanui te ai koutou, e tō koutou whare wānanga, te wānanga o Aotearoa e tūnei, e o koutou whānau, e tautoko nei i a koutou, tēnei kāmihi. O tira kia koutou ki ngā whānau tautoko, ki ngā matua, ki ngā whāia, ki ngā tūpuna, ki ngā irāmatu, ki ngā tamariki, ki ngā mokopuna, kua tā mai ki te tautoko i ēnei o tātou kā eke ki te taumata i te rānei. Ka mihi ki a koutou, nā koutou rātou i āwhina, nā koutou rātou i tautoko,
I te wā rātou e takahia nei tēnei ara. Mei kore ake koutou, i e kei rātou ki tēnei taumata i te rānei, kā mihi, kā mihi, kā mihi. Nō reira, kia rawe te rā e koutou ma, o te rā, hei te putanga o te ihu i te rānei, ko te kōrero tēnei ki a koutou, ko te kupu tēnei ki a koutou, takahia atu te ara. Mahia ngā mahi, kia ngi tū ai koe i tēnei ao. Mahia ngā mahi, hei paenga mōu, hei paenga mō tō whānau, hei paenga mō tātou mō te iwi kā eke. Tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. Utia te rito, te hara keiki, kei whia te komako, ki mai ki a haue, he aha te mea nui o tēnei au. Mā kue ki atu, he tangata, he tangata, he tangata. E toru ngā mea nui o tēnei au. O mai tia e te matua i te rangi, te whakapono, tumanako, me te aroha ai. Tēnā koe e te kaikarakia e te kura taiaho, nau i whakarite i a tātou mo tēnei kaupapa matahi a pō e mihi ana. Kei ngā mau ngā whakahi, kei ngā mā tāwaka o te motu o te ao, tēnā koutou katoa. My name is Honey Strickland and I'll be your host this afternoon for Te Wānanga Aotearoa graduations for Tāmaki Makaurau 2020-2021. Te Wānanga Aotearoa firmly believes in celebrating tauira success and achievement. However, during these times, we move to online graduation ceremonies for the health and well-being of our kaimahi, our tauira, and our families. Today is the 12th of 14 graduations that will be held online, and in this session, we celebrate the success of tauira that are graduating with their tohu for the New Zealand Certificate in English Language Level 3. Before we commence with presentations, we'll cross over to Nepia Winiata, Te Kōmaru o Te Wānanga Aotearoa, to address our graduating tauira whānau and viewers. E ngā huia kai manoa, kua tau ki te kara matamata o te wānui o te mātauranga ki te kai i ana miro. Koutou mā i whakaporo riaka kia wākia te ngao o Hinengaro, me whakamanoa, me whakamiha, me whakanui ka tika. Tēnā koutou katoa. One of the great things I love about working in education is days like this, when we get to celebrate your success alongside whānau and friends, even though we might be in a virtual environment like we are today. Graduation is a significant occasion for you and for your whānau, and something that you should take immense pride in. You have worked hard to deserve to celebrate your achievement, particularly with the challenges that you have faced in this COVID-19 pandemic environment. Graduation is a time to reflect on the effort that went into your successful completion of your program of study, and to acknowledge the people who have helped and supported you along the way. Ka rau e koutou e hoa mā. At Te Wānanga Aotearoa, we consider the dedication of our kaiako to be what sets us apart from other education providers, and I acknowledge their work today. Your success is their success. Ka nui te mihi ki tēnā o koutou. We also believe in our vision of whānau transformation through education, and today you make that vision a reality. We work hard to ensure that our tauira are at the centre of everything we do, and for some of you, your journey ends with us today. However, you will always be a part of Te Wānanga Aotearoa whānau. Remember that your learning journey is never complete. Your success today will create opportunities for further learning, and I encourage you to embrace those opportunities with open arms. We've loved having you study with us, and we'd love to have you study with us again.
and encourage you to consider the learning opportunities that we provide, either for yourself or for others. Help spread the word. Again, I congratulate you on your success and acknowledge the faith you have shown in us at Te Wānanga Aotearoa. I nā ke, te reka o te kai I te miro, ka mutu ka rongo koe I tau reka, ko tau I nai nei, he whāngai I tau I kai ai, I tau I whiwhi ai, ki te whānau, ki tō hapu, ki tō iwi. Nō reira, tēnā koutou, kia ora mai tātou katoa. E te rangatira e ne pia, te kōmaru o te wānanga o Aotearoa, tēnā koe mērā. I'd like to cross over now to Vanessa Eparaima, Chair of Te Mana Whakahaere, to read the oath for our graduating tauira of the New Zealand Certificate in English Language, Level 3. Papa ki kawana ngā tai o aroha, rere nei te au o whakamanawa I te moana nui o te ngākau, ki tēnā tai whanga, ki tēnā koanga wai, ki a koutou I ngā maunga whakahi, I ngā awa whakatere taniwha, tēnā rā koutou katoa. Firstly, I'd like to acknowledge and welcome you all here today to your graduation ceremony and offer my sincere congratulations to you and your whānau upon your graduation with Te Wānanga o Aotearoa. As the chair of Te Mana Whakahaere, I take great pride in each and every one of you and the very real changes that many of you have made in your lives. You are the embodiment of our vision of whānau transformation through education. This last year I know has been challenging for all of us, but none more so than you, our tāmaki whānau. Not only have you worked, studied and adapted to new ways of doing things, but you continue to be at the forefront of our battle against COVID-19. Ka nui te mihi ki a koutou. COVID-19 will continue to be an issue for us all in the coming months, and we are regularly reviewing what we do and how we do it to ensure that you, our tauira, continue to receive, no matter the medium, an education rich in the foundations of mātauranga Māori. Today, however, is about you. It's about celebrating with you and acknowledging the faith that you have in yourself
and in your ability to design your own future. We here at Te Wānanga Aotearoa just feel very honoured and privileged to be a part of your journey. So thank you for choosing us. So again, my warmest congratulations to you all. Have a wonderful, wonderful day. You so deserve it. It now gives me great pleasure to read the following oath. I te mana kei runga I au mai I te kainihira, ara mai I te mana whakahaere o te wānanga o Aotearoa me te whakatau a te kainihira, ka tū tēnei ko Vanessa Eparaima, te himana o te mana whakahaere, ka whakawhiwhi atu I ngā tohu ki ngā tauira kua eke I a rātou ngā paearu o tēnei wānanga. By the authority vested in me by the Council, Te Mana Whakahaere of Te Wānanga o Aotearoa, and by resolution of Council, I, Vanessa Eparaima, Chair of Te Mana Whakahaere, award the diplomas and certificates stated to those who have satisfied the requirements of this wānanga. Congratulations again. I'm so pleased for you all, and thank you so much for all your hard work and your faith in us. Please, everyone, honour our graduates with your applause. Kia ora. E te rangatira, tēnā koe. Without further ado, we'll cross over now to Bai Hong Zhao, James Yu, and Liru Gong to call on graduating tauira of the New Zealand Certificate in English Language, Level 3, to be awarded with their tohu. Akanksha Shalish Kumar Patel. Ai Li Guo. Akanis A. Chong. Andrew Sinokua. Anna Elijah Hadikusumo. Atiek Prestiati. Benjamin Alfredo Ohogai Leteri. Bing Li. Bing Xin Xie. Bi Sheng Ye. Bo Hyun Kim. Bo Kyung Kim. Bong Quinn Kwan. Boram Lee. Carolina del Carmen Aria Espinoza. Cheryl Liao. Chika Misugi. Chikage Matsui. Chik Wa O.
春梅林。Daniel Esteban SQ Chochez. 德文记。德雄流。德智白。东林。东林章。多英康。Elaine McKelly Lima Ferreira. Ying King Yin. Yoon Shil Kim. Faika Sarifi. 飞鹤。凤美黄。Formani Fasua Maliwi. 关强增。桂连良。桂枝颂。海红人。Halima Abdul Rahim. 好奇。河中。Hamexben Dishant Kumar Patel. Heniraka Iramo. Huan Yi Ye. Huan Ting Zhong. 慧娟薛。慧兰范。慧宇江。Hee Yong Kim. Hing Sun Cho.
You like Noah, Margot. In Sub Kim. Jason E. Liu. Jia Minwu. Jian Wei Guo. Jia Yi Huang. Jie Zhou. Ji Hyun Kim Lee. Jin Bo Zhang. Ji Rai Park. Jorge Luis Rodriguez Curo. Juan O. Julio Cesar Mendoza Guzman. Ke Jizhu. Ki Hyun Lim. Kok Kit Wong. Cook Kyung Lee. Kok Pan Hong. Kyung Ai Choi. Kyung Suk Lee. Lee Byung Suk John. Lei Dong. Les San Fela Leota. Li Zhou. Liang Junxiao. Li Chaosong. Lin Xiong.林平孔。林立章。Lui Sung Chang。伦洪王。
Magdalena Eliza Newton. Manami Keto. Malin Rita Sally Rosas Leva. Mayumi Kuruhali. Mirabin Nirav Kumar Dodia. Mei Hua Lu. Meng Shi Huang. Min Ye No. Min Zhi Zhuang. Nazm Nehir. Nu Ada Malik. Ok Jung Kim. Parasto Baipava. Pemprapa Kao Kat. Fra Swan Hang Chai Yafung. Qian Yi. Qin Hou. Qing Xiao. Qing Fang Huang. Rabia Ubaid. Rajani Raj Parama Nathan. Raymond Deep. Renat Tagonaw. Sally Cheer. Samina Mumtaz. Sing Im. Zhao Jianliu. Shao Wenwang. Si Qizhu. Xiuming Peter Im.
sorcery 禁。苏兴晃。涛尘。Tatiana Grigorievna Novikova. Tabiga Abdul Halik Abdullah. Teresa So Lin Wong. Tessia Herrano. Teresa Polo. T. Chui Liu Nguyen. Tian Yun Chen. Ting Peng. Ting Li. Ting Sun. Ulamataki Simi. Winnie Wa Fai Feli. Valentina Manuela Esther Sistemas Bravo. Wikat Sabama Cthulhu. Wei Yang. Wei Peng Tan. Wei Qiu Huang. Wen Yanchen.霞分拣。小林章。小妮梗。小然章。小雪糕。西林章。新刚民。新华鱼。薛田。
薛凌鱼，薛敏段，燕高，燕礼，燕秋，燕吴，杨丽，杨礼，燕吴王，瑶琴史，易颂，殷王，引禅流，永臣，永兰州，Yushiku Mori，云米州，元霞报，月宣礼，云方使，云交流，Yusuf Hassan Said， 哲理，哲英邓，治理，子业，子其荣，Andrei Kalugin, Anod Nasser Murad Al Rai, Biti Nahir Sandoval Navas, Bin Son,
Bo Kyung Kim. Bo Zhu. Hung She Wan. Qianlin Huang. He Kao Lu. Christian Akimi Anokida Pereira. David Yingming Ding. Bei Fang. Feng Kong. Feng Ji Lu. Feng Lang Du. Yechatu Amud. Yang Ling Si. Wei Shi Huang. Gulnara Mizanova. Yahuya Shen. Ayan Huo. Young Lai Penny Yam. Hong Li Liao. Hoi Suk Ko. Yai Hom Sian Kai Fat Kuf. Hui Huang. Wei Ping Chen. Yui Suk Kim. James Ham. Yanan Mati Benim Dakma. Yundai. Jing J. Bai. Yon Lee. Yong Hwan Lee.
Pyong Hak Choi. Pyong Hee Chai. Lee Sun. Lee Chen. Liang Deng. Lin Yan Go. Lin Yi Sang. Li Wei Liu. Mariam Magia William Abdel Messia. Marina Sisova. Masatomo Nagai. Mei Chun Jenny Ho. Miki Miura. Min Zhang. Follows Bahagu Tua. One Way Sai. Paulo Utua Manulelea. Hok Yu Amy Wong. Yang Zhang. Quan Wen Su. Kim Sang. Qin Fong Chen. Rizu Lerman. Rui Liu. Tagaya Baranita Tusitala Samuela. Saori Fukuda. Bao Yi Joey Yik. Sayo Hataya. Xia Huang. Jan Lu. Judian Sam.
Mita Tampakal Harik. Sun Ok Yon. Sylvia Kai Ping Wong. Samana Rahim. Tatiana Tribinets. Yi Dong Tren. Fikriat Putris Benham Nahab. Ting Lu. Wong Jong Lee. Ya Yang. Yang Lee. Jiang Su Qi. Dao Lu Yang. Zhu Ming Liu. Hu Ben. Yan Chen. Yan Li. Yang Yu. Yan Hong Sang. Yanitza Desi Alakon Alakon. Yana Song. Yifu Wang. Yinan Zhang. Yong Su Chang. Yong Ju Kim. Yu Kiao. Yuan Zhou. Yu Chong Ho. Yun Jong Ji. Yun Yun Gao. Dining Sang.
Anastasia Mingus Divona, Angeline Sainson Patrich, Annie Chen, Corinne Cao, Heno Kim, Jie Lin Lin, Cosmo Stania, Mosk Sim, Maria Sokova, Masatoshi Ichikawa, Muhammad Kabara, Muhammad Praful Russell, Mokhtar Nityati, Natalia Sopoliva, Patlapong Tiangten, Feng So Yun, Qin Li Fang, Rehan Amjad, Sasmita Saeed, Tan Det Yun, Tomoko Itozawa, Victoria Protopopova, Xiao Guan Gao, Ying Xu, Yoshinobu Sakawara, Zhao Nan Xu, Zhong Guan, Alexandra Da Rocha, Bai Qing Sun, Boram Lee, Fatemi Barami, Jin Ah Kim, Jun Zhao, Cohen Lee, Lei Guo, Martina Salib, Magic Core, Mikako Fujita, Peng Zhang, Sang Woo Kim, Xing Yang Yu, Song Ha Yun Li, Jing Yu Yan, Xia Li,西兰罗，燕孙，叶阳，易灵照，迎君王，
永义业，Song Jen Kim，郑晨。Tēnā whakanuia kia tika. Please give another round of applause for our graduates to further congratulate them on their achievement and wish them the best in their endeavour. That concludes our presentations for graduating Tawira of New Zealand Certificate in English Language Level 3, Kei runga noa tūkatau. Thank you for joining us today. Hei whakakapi ake ki e tehi kupu aki aki i a tātou i roto i ngā ahuatanga o te wā. He mate ngā poto, he oranga roa. Kia haumaru tonu te noho e hoa mā mauri ora. Tuku a te kupu kia hoki, tuku a te ki tapu ki te rua whetū o te whare. Ko te pō ki te tuarongo, ko te marino ki te ihonui. Ko te tini atu pai, te tini a rua ki te paumua whitiki nāne te rā e ko te aho o te marama. Hoa tuki mua ko te paki o rehua, hoa tuki mua ko te paki o matariki. Hoa tuki mua ko te paki o te rā e whiti nei kui, whiti ora e. Tuturu, whakamaua kia tīna, tīna hui e, tae ki e.